Wel, dyna ni yma heddiw. Mae fi a fy nghyd-diffynydd Heledd Williams yn cael ein herlyn am torri mewn I swyfa Jonathan Evans AS Toriaeth yn Llundain. Heddiw yma achos Llys, fi a Jamie, achos nathon ni weithredu'n erbyn ceidwadwyr oherwydd eu cynlluniau nhw a I dorri cyllid S4C o 40%. Ac hefyd maen nhw'n trefnu traflynciad gan y BBC. Fydd hwn yn tanseilio y sianel yn llwyr, un o sefydliadau pwysicaf ein cenedl ni, a maen nhw wedi gwneud hwn oll heb hyd yn oed siarad gyda'r pobl yng Nghymru, heb siarad gyda ein arweinwyr gwleidyddol, heb siarad gyda ein arweinwyr crefyddol, nac ychwaith y cyhoedd. Gathon am gyfer y 70au a'r 80au ar ôl y sefydlu sianel, ac yn sgil creu y sianel na, mae wedi golygu swyddi I bobl, mae wedi golygu adnodd I bobl trwy Gymru. Mae fe'n adnodd ar gyfer pob un drwy Gymru ac yn etifeddiaeth I ni I gyd. Y bobl sy'n gwylio yn achlysurol neu bob dydd, yn dysgwyr yn di-Gymraeg, yn Gymru Cymraeg iaith gynta, yn bobl fi oedd yn ymgyrchu yn y lle cynta ac yn bobl hyd yn oed mlaen I nghenhedlaeth I. Nath ddim hyd yn oed ystyried y gallen ni wynebu cyfnod Rydyn ni'n galw am I S4C cael ei tynnu mas o mesur cyrff cyhoeddus. Mae'r Llywodraeth yn Llundain am newid y gyfraith fel allan nhw tanseilio'r sianel yn llwyr. Rydyn ni'n gwrthwynebu hwn a hefyd rydyn ni'n gofyn am ymchwiliad llawn i'r mater cyn bod unrhyw penderfyniad yn cael ei wneud. A mae gennym ni gwestiwn i'r BBC yn Llundain ac i'r Llywodraeth. Ydych chi wir yn meddwl y bydde pobl yng Nghymru sy'n credu eich geiriau gwael chi yn fodlon ymgyrchu? Ydych chi wir yn meddwl y bydde Jamie a Heledd yn fodlon rhoi I rhyddid nhw'n y fantol, yn fodlon wynebu dirwyon mor drwm, os bydden nhw'n credu y geiriau gwael yma? Dwi ddim yn meddwl ni. Mae rhaid I ni sicrhau bod y neges yn hollol glir i'r BBC a'r Llywodraeth. Dydyn ni ddim yn credu eich geiriau gwag chi. Dydyn ni ddim yn credu eich spin chi am funud. A dydyn ni ddim yn mynd I stopo ymgyrchu. A mae'n rhaid fod nhw'n sicr am hynny. Achos unwaith byddwn ni wedi stopo codi llais, dyna pryd byddwn nhw wedi ennill. Dydw I'm yn siwr iawn be I ddigwydd. Unna I chafswm allan I gael di 6 mis o garchar, ond mae'n debygol gawn ni ffein. Felly dwi'n mynd sicr, ond dyn ni'n disgwyl cael ein ffeindio neo gan rhyw fath o gosb. Dyn ni yn disgwyl dirwyon trymion heddiw am ein weithred yn erbyn y toriaidd am torri mewn i'r swyfa. Dyn ni hefyd ma posibilrwydd bydd deddfu'r carchar. Ro'n ni'n disgwyl y canlyniad cyn I ni weithredu a dwi'n bodlon ac yn hapus wnaethon ni weithredu a oedd yn y peth iawn I wneud. Diolch Jamie, felly yn syml, ond byddwn yn ymlaen draw I ti Jamie yn ymlaen draw, bydd o ddim yn ymlaen. Dau o'n Jamie, a mae'n ymlaen. Rhaid I cyw fyw! Rhaid I cyw fyw! Dwi nawr yn torri cerfyw er mwyn tynnu sylw at y ffaith bod Llywodraeth yn Llundain yn gwrthod siarad y pobl Cymru dros mater o S4C. Mae'r heddlu nawr gallen nhw dod i'r rest o fi unrhyw adeg. Dwi'n llwyd gwrthod ymgymryd â unrhyw fath gosb a dwi'n sefyll wrth beth nes I a Heledd Williams ar y 6 o Fawrth 2010.